Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-aer guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-euq uqtaf, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer jir parya mawr joer-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae yufyar beubaw-anr yayuf yajawr luf-eu deuq maqaer, seryoq hoyar doe nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, aryamq tsaq ngae yawkawr ma taqler beular-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr ghawqmya jeq ciqtanq ciqtuv baqdanae shaq-eu zanq-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-eu aqyuif nyir deuq, bifnaeq damqnaeq keuv-eu aqyuif nyir deuq, shaq-eu zanq-eu Miqyaer gar mr zaq deuq-anr ngaeqghae daeqtov naeq-eu aqyuif nyir deuq, guiqlanq sharcaw naeq-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq-anr dawq-anr tiqpaw dzer jaq nae daeqtov-eu aqyuif nyir deuq, shaq-eu zanq lafkhoer Miqyaer gar mrlof-eu saqlaq deuq-anr bidzaq bidawr luf-eu aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-ur khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf aryamq nymr nymr-aer zmq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, naef saqdaq-anr pyaeqdov-eu garkawv mae-a lawq. Naef saqdaq-anr pyaeqdov-eu garkawv. Aqduimaf panmaeq sanqbof, panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 7 nae 10 yawkaq-anr aqduimaf haw kar-eu. Panmaeq sanqbof 20 yawzaq 7 nae 10 yawkaq-anr aqduimaf haw kar-eu. Panmaeq sanqbof-aq, Jarlif yawshuif dmq lafkhoer arsaq saq-aer dmq mae-a lawq. Jarlif yawshuif dmq lafkhoer jav saq saq-aer dmq mae-a lawq. Jarlif yawshuif-aq 27 dmq-awr, 27 dmq lafkhoer 27-aq yawdmq mae-a lawq. Arsaq saqler gar mae-a lawq. Yawhuiq 20 yawzaq 7 nae 10-anr aqduimaf haw nae tiq ghaq lof-aer guir nae dzawgeuf kar-eu. Tiq khof byanlar nar, tawq-anr nae saqdaq-anr pyaeqdov naeq taef-a. Mirma oeqcoer oeqbawq-anr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-anr myawfza shuirza-awr guirdeuv-eu gharduq bi uiqlar-eu laer aqyawf dov-ir taef-a. Tsawrjeuq tsawrca khoerdeuq-anr gawrgav hawr-eu maqgawrgav laer kur-euq mae. Aqyawfmaf-aq, iqmalavshav-euq kharshuif lof-aer myaq-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq yawqpaw navluf-anr nae davlar-awr, Kalizaq deuq-euq naqduq hawr-eu Miqyaer zawrgaq-eu meuq-anr gajawq taq-euq mae. Khoerngae, mq-anr nae miqdzaq gale-awr, aqyawfmaf-anr puivdzaq jir taef-a. Aqyawfmaf-anr myawfza shuirza-euq naef saqdaq-anr khawf, miqdzaq hawr-eu miqdzar dzar shuir-euq lan-anr bafpuf-euq mae. Lan khoer-aq, lan khoer-euq lafkhoer jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu khoerghaq ur-eu mae. Aqyawfmaf-aq, mqmaq maqbyav zarzir uqcif nan'ghanr maqaer, khaeqgar khavgar yadaq taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof boftaq nga-a lawq. Aqduimaf nae gui-aer gar-a lawq. Jawr boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq naeq-aer nyiq pov tiqpov zafkale ghaq nar, yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu laer aer-eu yarkhaq dar-eu khoer mr ghaq ngaejawr-aq, yawrdeuq-anr tiq khof uvlanr gar bi urlar-awr, cifmyaef deuq-anr shiqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Aqduimaf gui ghae ma-a lawq, Maqtaeq 25-anr. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf nae sheuq-eu nae oekeuv-euq tsawrmuiq tsawrshawr khoerdeuq naeq-aer 1000 khof mirtsaq uvlanr-eu mae. Yawr pyeuf-eu mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav ngae maqghov davler-euq jawryaf-euq khoerdeuq, 100 khof-anr urlar-euq deuq, tsawrhaq ghawqmyani par puqbaer ghae-euq mae. Arlawq, 100 khof mirnae tsawrhaq armyav puqbaer-euq mae siq. Arlawq, 100 khof yawdaef daef ghae laf-euq maqawf-a. Arlawq, tsawrhaq tiq ghaq tiq ghaq aryar khof byanlar khawf maqshir-a. Arlawq, teungae-aq, Sanqpaq Yeqsur 100 khof uvlanr-eu lafkhoer, arlawq, teumirnae naef saqdaq teu 100 khof teu jir nar, Maqlir-eu duqkhawq-anr nyaef anr taq-euq naef saqdaq-anr mawqtawf pannaeq-aer nae pyaeq mae. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer mawqtawf khoer pannaeq-aer nae pyaeq ngaejawr-aq, 100 khof-anr teugar aqcir cuiv caev anr lar-eu mae. Arlawq, 100 khof arsaq saqler-eu maeqdzaq-anr aqyawf caev anr lar-eu mirnae, mirma oeqcoer oeqbawq dawqtawvluf aqyawf-euq tsawrhaq deuq irpyan-aer nae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr maeqshuir shuir ya-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr guir par deuv laer aqyawf laeqhmq mae. Arlawq, hae duidui mae. Arlawq, naef saqdaq hae duidui mae. Arlawq, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, Miqyaer zawr gaq-eu meuq deuq-anr maqaer, aqdui nae gui-aer-euq, arlawq, aqyawfmaf lofjawq taef-a laer aer-eu mae. Arlawq, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr-aq gawrga hawr-eu maqgawrga laer kur mae laer aertaq-euq mae. Gawrga hawr-eu maqgawrga laer kur-eu, Maqlir-euq duqkhanq-anr nae dovlar-euq naef saqdaq teudeuq hae duidui mae. Arlawq, guirdeuv gharduq laejae duidui mae. Arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer guirdeuv gharduq laejae duidui mae. Arlawq, Miqyaer-euq nae janr taq-euq meuq-anr khawf aqyawfmaf lofjawq taq-euq mae. Arlawq, aerkhawf, gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu Miqyaer, yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer, yawqjeq navluf-anr yarkhaq dar-eu Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-euq khoertav lafpov mrnya-eu mq hawr mir-anr kaq-anr tiq ghaq maqjawr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer arsaq saqler ngae ghaqler taef-a. Arlawq, aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq deuq hawr-eu Sanqpaq Miqyaer arsaq saq ngae ghaqler taef-a. Naef saqdaq khoerlof-aer yawqjeq navluf guir mr-eu laeqhmq jir taq-awr nae guir mrlar-eu laer ghae ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf jawrgar nae mq-anr nae miqdzaq bi oe-awr nae aqyawfmaf-anr bae bipuiv taef-a laer boftaq-euq mae. Mq-anr nae miqdzaq bi gale-awr nae aqyawfmaf-anr bipuiv taef-a laer aertaq-euq mae. Aqduimaf par hawpov kar-eu. Mq-anr nae miqdzaq gale-awr aqyawfmaf-anr puivdzaq jir-euq mae laer boftaq mae. Puivdzaq jir khawf aqyawfmaf-euq saflar shir-eu maqbaw-a. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, yawzaq 10-anr aqduimaf par haw kar-eu. Aqyawfmaf-anr myawf za shuir za-euq naef sanqpaq-anr khawf, miqdzaq hawr-eu miqdzar jar shuir-euq lan-anr bafpuf-euq mae. Lan khoer-euq lafkhoer jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu khoerghaq khawf ur-eu mae. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav zarzir uqcif nan'ghanr maqaer, khaeqgar khavgar yadaq taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui ngaejawr-aq, aqduimaf aryamq ghawqmyanr maqpar jav mirnae saqtiq-awr taqpaq-eu ghae-a. Iqnan Yeqsur Kali-anr maqjan ma ya hageuf taq deuq yawguv lar paq ghae nyir deuq-aq. Teumirnae aryamq jav ngae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Uqshoe aqduimaf gui-aer gar arsaq saqgar jov-aer taq nga. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer khawf, aqdir maqngeur-eu khoerghaq ghawrjawr-a jeq. Iqnan mirtsaq khoertav khoerghaq-euq zaqkhav, khoerghaq-euq tafbaer, khoerghaq nae khaertaq-euq tsawrhaq ghawqmya jawr-a. Jarlif baf-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq mae. Jarlif baf-awr guiqlanq dawqmaeq mae. Uqduq tanqnymr uvlanr-eu mae. Miqyaer nae maqtser-euq tsawrhaq, kakhof jeq-anr maqza-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr maqza-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Saqlaq geuf taq-euq heudeuq dawqtawvluf yawhaiq aqyawf-euq aqda teughaq naeq-aer yajawr-ir mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu aqyuif yuifsaq khoerghaq naeq-aer yajawr-ir mae. Teumirnae Miqyaer gar mr zaqdeuq jir aryamq jav ngae bi sharnoeq mawf mya. Ngar tsawrmyanr dov Jarlif jawr nymr jawrlef, ngaq lof nya-eu tiq ghaq maqpar jawr laer noeqhuiq noeqhuiq jawr-eu deuq khawf, saqtiq taq-awq de nyir deuq-or. Ngar Yeqsur-anr zaghaq maqlor. Maqbyav-ir daef jeq-anr zaghaq maqlor. Ngar nuirmanq yawmuiq-eu nuirluf le, ngar yawhuiq geufluf le, ngar aqcawq taf-aer gordzaeq mirnae, aqcawq taf-aer jawrdzaeq mirnae ngar yawhuiq geufluf le, sharnoeq-awq nyir deuq-or. Yawqghaq navluf sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqdui jaluf-eu aqdui jawrluf-eu Jarlif dawqkawq-aq, aqdir ya byanlar-eu garkawv mae nyir deuq-or. Aqdir ya byanlar-eu garkawv mae. 1000 khof uvlanr gar Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer uvlanr mawf nar, Haeq heuzir lafkhoer nymq-mr maqshir yawkaq Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-euq. Shiqbur lanma-anr maqir mawf nar ngar jeq Yeqsur Kali-anr parya jan-eu mae lawq. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif ha maqbyan lar-aer maqghae nya lawq. Aqdir aqma ya byanlar mae lawq. Tsawrhaqzaq-anr ngaeqguv-eu dawq maqngeur-a. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae Yorhaq-anr pavmur-euq irdzawr lanr bae, aqcawq nae nyaef ghae-awr nae, heughaq bishir khaq lawq laer, gawr maeqmaeq-aer bijanq saef lawq laer sheuqghae ngae, mq-anr nae meuq larghov paw-anr nae, aqkar pyeuflar-eu garkawv dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr byaqnaeq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali haeq heudeuq boftaq-awq de, haeq heudeuq boftaq-awq de, heudeuq boftaq-awq de laer kharaer-eu Yorhaq boftaq-euq mae. Teumirnae panmaeq sanqbof aqdir yabi byanlar mae nyir deuq. Teumirnae iqnan naef saqdaq pyaeqdov ghaq ngaejawr-aq, mirma oeqcoer oeqbawq-anr tsawrhaq kur uiq-awr nae, maeqshuir shuir yani par laejae taef laer taq mae. Teumirnae yawr pyeuf taq-awr nae tiq her khof Sanqpaq Yeqsur lanr mq-eu jawrlar-eu deuq jir, khoer-euq lafkhoer tiq aer larkhaeq taef-aer naef saqdaq nae shuir ya-eu tsawrhaq aqher aqmuiq arlaq ghaq nae parjawr-eu mae lawq. Teumirnae naef saqdaq nae maeqshuir khar tawvler-euq tsawrhaq dawqtawvluf naef saqdaq kharjawr gar ya jawr-ir mae. Teumirnae iqnan aqduimaf naef saqdaq-anr pyaeqdov garkawv heugar naq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yagaq ghae yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Yawqghaq navluf Miqyaer nae biftaq-euq yasiq tsawrganr irnmq nuinoeq anr-eu mirnae sharnoeq tserpav-anr nae yawdaef daef nya lur. Aqmeq.